ing sala. Dening tanaman ko apan sinan kula. Ing sala ning alto yang panalukian ta. At itang dalumdum yang gugulutan ta, ere lalawan man itang aninora. Abak pang maranon tano makabatyo ketang panyilang na ororang sisiro. King malating awang pisalangan tando baan salubungan de ing salaning aldo. Ing sinulot kening kakong kaisipan maplapakan ako sa esekong tanaman. Biasa lang gumulot king keralom tuman ing salaning panwa balureng sagana. Samantalang akong tawong palpitakid king keralom tuman kubalapalikid. Anino yang paldasing kakutatayid iniyaking sikalo kumangatalapit. Malkung kaya naka, ilang apusan iyuding kakong tanaman aliwanaya ako. Yang panulukyan yuwing suluning iyatu pablasang king sala karinyaing kino.